Ba kumarli, non alom chetongte lo, aji ding klui lo mat nangtum ta sar meng mang nang nak bo kumarli non alom ke. Dei, korok reng na, monit meme ke konatsi nangphan kesar meng nangketheklonglo mati ko, ne ke risomar lang, risomar akim men tang lang si ne ma. Nangtum det kali koli ho risomar ke, ne ta risomar vet lang, ne ta ne piso ave lang le. Nangtum risomar lang puke ne ta nangchinilo ti kumarli, alam ke kachingki alamthe lo, lasi ne ta kaningje chot le. Tangte kumarli, non alom ke nangtum ke kopi abirta lo chetong longle aji ding klui lo mati kumarli, lasi nangtum ke koson abirta lo non alom ke kopipi komatne kopisi keklemlo nangchethan tha ko. Ai, korok rak chethanlo pulo tangte tomoso e thanglo non alom ke ne ke ajat ta klemkle hem along kedo kecho kedo kecho dopo chopo thurpo mekjangpo lapu anat lo hem along pen tam kelong thu ke non alom thu ke enoso angselo ko. La jiti ko buklui nang ke ne ke nangphan kelang pen chinile nang ke selet parpik le ko amonit si kaselet par le la-an ke selet thu ong ko buklui hem along pine pine ison ba akam ke cherap dun lok me mati ko lasi nang ke tam longle titilo hem along pen. Ba korok rak nang ta nangjirpo apok aphan ke masap so ke jinso me ko ho lapu an ke nangpu to dare ri ne ta pine pine ison ba akam ke ahora dak pen klem bomlo ko. To, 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 choklo ti ko buklui, lahai ke kachingki alamthe lo. Hei ko javan, aphu ke er abang, nang ke konte, kopilo klem klem non alom hem do ke. Ai, kumarli chethan si joklo lo ne thu ke non alom thu ke keduk arni nangkangtang ebang iklik salo negro ateng lo ebang ke-ik. Kopi apotlo tang la-an set keduk aret ke alam doji mati ko. Non malom ke inglong asok kerot apotlo mati ko, lasi netum ke inglong arit keklem adang thepik mati ko, sok kerot dun loklo la-an arni ke so bupelo sok kerot, sok kerot, sok kerot arni vang ta lapuson lo keklem ne ke non alom ke. Oh, good boy, lason nangji mati risomar pulo tangte hem along ta pine pine ison ba akam cherap dun nangji. Hei ko bonglong la buklui son charli ri ko jo kecho do me kejang chot ke hem along pen tam long vok vok det pulo lason ke. La-an si nangpu vok vok de nangnelo korok rak nang ke kopi akam si keklem doilo ma la arni vang PUBG pathu chot chot la chopo mekjangpo thurpo PUBG pathupo lapu anvet si bahari akam keklemlo. Are bhai, nangli hem vangve det titile ne kopi ma akam keklem nang nangtheklonglelo ko nang hem si dokok ke nangli hem vangve non arni vang te ne kopisi klem ma nangtheklong lok pon ke. Lahai PUBG kepathu le time pass aphan chotlo ke lak kesang chepame aphan he lasi PUBG pathu thu chot le ne ke. La jiti korok rak nang ta katherak kachepalam pu ajar he. La-an si nangchethan ahe nangnelo ko adung arai ke netum si kai mata phuri chenlo. Jirpo hi ja nang bo ke la-an si chipu toreng nelo ti ko buklui ho itum jirpo mati ko kaprek kaprek alam nangchethan nang. La itum hani chebongsai kethang le ta avelo. Non malom mate ne thu ke hem along tam kelong lok tam kelong lok an an chung tung tete kongli. Tam kelong lok kopi apotlo tang korok rak la-an si nang tam long ret ke. Jala lam ta kalilo ti, hala itum ajirpo men thor he. Hem along le chiri ni chejor der amat forester akam si klem ta ho. Laso apotsi ne hem ne pai ne po atum ke kai mat nephan ingchek lem detlo bang bang ke sakuri long etlo nangtum ajirpo atum ke nang ke ajat ta klem ek thelo la chopo mekjangpo lapu anat lo. Ai korok rak, laso bemar abang thu ke madu hem madu apai po aphan seta laso bemar abang ke rovek bon ko ne hem ne pai ne po ta lapulo nephan nangpu. Hala nangjirpo atum college dun rapet atum ke sakuri long etlo nang abang ke la hem along kecho kedo me kejang la nangpai nangpo khichi chocho lapu nangkipu pen chenglok thu ke o kopiri bit pirthe alam le laplo. Hala nejirpo atum sakuri kelong ta inut abang ke peon akam si kelong tang ho lak ke tangka pidet si lapen te inut abang ke ha chowkidar tang ahem along le chejor det si lo lapuson si kelong mati ko tangka lapen te longle lapuson si kepalar le akijoi le kelongle det ko netum ke tangka ta avedet longle ta avedet amatsi longle detlo lapu thak dun koklo ne ta. Nangtum aphan ason tholo kumarli nephan ne hem ne pai ne po atum ta nangpu rong along mane inut bak sakuri longlo pulo tangte ephan nangpangbari po labang pen nangpangbar bang ateng itum ta unelo mati kumarli inut sakuri long pulo inut tin long lap le mati la ta eson alam ko epai po te ning chibi nangpo lo lahai alam ke. Ahok lo ko bonglok nang ningje alam ta inut sakuri long pulo inut tin arisomar atum ta sakuri kelong lapji lapu kali mati ko inut ateng ke inut tin chingbar dun unelo. Penang an amonit atum ke gunda akam keklem na tangka dopikpik ahem chepaplangpikpik lapen ta adhak amonit atum abang ke vo bi vo phak lahai kanghu pen lok lok ta ahem chepaplangpikpik tangka dopikpik halahai amonit atum pen nangpangbar bi mati ko itum aphan ke. Gunda akam keklem pen ahem chepaplang ta keplanglo mati ko bi vo phak kanghu pen lok le ahem chepaplang seta keplanglo mati ko kopilo difference kedo lang e tangka pulote tangka lo ajat difference ta avelo. Lasi pai pu atum ta halahai atum pen ke nangpangbar bi si la mane inut bak ahem along le chejorpo sakuri klem klempo lahai pensi nangpangbar ti ne ning kangreret ko ne. Ahok ke ahok lo korok rak nang ningje alam ke good point lo labang ke point alam lo ningje itum epai po atum abang ke lahai ke aphutar lok along chibi be la kai ta sakuri long nangpo nesopo ke sakuri long nangpo la anvet lo ning matha ke. Lasi kumarli itum ta tangka chepadoji lapen te ehem chepaplangji pulo tangte itum ta gunda akam le klem rong nang gunda akam kali pulo tangte itum bi vo phak inghu rong nang ko chojor nang ko la ta tangka dopik ko joike pen tovar lo labang ke. Lapen te mane inut bak itum aphan jongsi kopine heno dak nang-ipudun pulo tangte itum etheng rop rop theng isak rop rop sak ide nangkok la rong along ke itum bang thom chepangtang kring nangkok de rong ason nangpalang prong nang. Lapen te itum tangka dolo pulo tangte KTM bike anuttin ta ihum ihum chenam rem nangkok rong along pachijeng dun nangkok la rong ta duk pajang plung nangkok de rong ason nangpalang prong nangkok an bak asakuri keklem atum lo la itum le cheparokap de nang la rong along ke. Ajat ta chok ti komarli ne ke akam keklem si itum pangcheng nangpo pangcheng dap prang nangpo pinap pinap ding nangpo itum pangcheng phin nangpo laso akam abang te. To choklo komarli laso alam abang ke chingvai tang-etlo apot non abang ke hala rong along meeting do to. Kopi a-meeting lo ne ko arjudun pusina. Kopi a-meeting lo korok ra, kopi alam lo kethan lipo ke. There ma ko, ne ta chinidetlo. Ta meeting le dunde nang he, Karbi Anglong CEM kevang ta ho, kopi alam ta kethan kangli si ne itum ta arjudun prong si nang ho, asau bak ke. Rong asor meeting nangkarjudunji aphan vang bang avedet ma sar ho, lale nangli inutvet ajap lon ke. Kali, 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 ne abang si vang na prang le rong asor chingrumre angko ne abang nangli damu nang amatsi ne inutvet si ajap lonlo, lasi nangtum nanglelo apot meeting abang pangchengde nang la rong asor aphan chonghong nangnelo de. Oi, komklui, kathe ra kachepalam lo ke la ju, rong asor nangdun bang avedet ma si, ne vang dap prang ma si, ne inutvet si ajap lonlo to nangthan thu ke kathe ra kachepalam lo, rong asor ke nangdun bang avedetlo pu ke nangthan ahedetlo bon ko. To tangte pini ladak kachetong do-an arisomar atum aphan ta ne Karbi Anglong CEM ahin pen ning kangsam akardom pajirlo de ho, kardom kadokave aphan ta. Aphrangsi neli nanglitum aphan nangkethan chengji alam abang ke lapu helo, itum Karbi Anglong arlo penang an arisomar atum abang ke voreng avarsai kave mate voreng avarsai keklem longle ajok kematha ke kesung amethang apran sitame chungkreng marjeng lapusonsi kedo lo. Lasi nelong isi mesen opportunity dolo. Ne komatlo pulo tangte ne ke inut Karbi Anglong CEM lo. Lasi ne ke kachobai alam ke ningjejelo, athe Karbi Anglong mate Karbi arat aphan ke ne ke chinghonpik. Lasi Karbi Anglong arat kosonsi kachingthurji ma pu aphan abang ke neli abang ke matha arsikpik. Lasi ne pini nanglitum angno lason alam nangkethan abang ke neli ta sitame mesen mate neli ning sitame klardak pusi neli ta chechinilo. Lasi nangtum risomar atum pini pen abang ke nangtum kematha asap ta chemasung nangnelo, nanglitum jongsi voreng avarsai nangvekji pulo tangte nanghem alongle mate tangka do-an sitame nelong chevannon. Lapen te ne kopi avoreng avarsai ma ke nangji ne nangpivekpo, labang ke guarantee lo. Tangte sir, CEM akehai, nelitum along abang ke tangka ta ave, lapen te longle abang ta ave, lasi nelitum abang ke voreng avarsai abang kenangsot, nelitum kopisi keklem nangpo? Asap ta nangtum kematha chepasung nangne, longle ave, tangka ave pusitame nangtum kematha chepasung nangne. Asap ta ne Karbi Anglong CEM dotik abang ke Karbi Anglong arat kesung pen kejokji aphan ne bor-ipikji. Nanglitum along ke tangka ta ave, lapen te longle ta ave, sita voreng avarsai abang ke kenangsot, lapuson pulo tangte nanglitum nelilong eson mesen idea dolo, nanglitum ningkan 10 mate ningkan 15 nelong election ahut nangcherapdunnon, dode sangselo pulo tangte nanglitum election kehai pen arni masi nanglitum aphan voreng avarsai abang ke nangpidetpo. Nangtum jongsi korjang arje mesen mesen pu asonte nangtum election ta nangcherapdun nangne le ne, non amat nangtum aphan voreng avarsai nangpidetji ke. Sita nangtum ke non ne risomar menak mati. Kopi pu sir, nangli ningje, o korjang arje mesen pu asonte non amat voreng avarsai nangpidetji pu. Pi pulo, risomar atum aphan ke pipe, o korjang atum aphan ke piji, longle phelang avedet, tangka avedet, lapen te election cherapdundedet sitame nangli voreng avarsai pi pipo, kopi ajalo sir lake ho. Komarli, nangtum ta aso asa alam pen nangkarju nangpasi re titi ma. Lahai ke funny lo ti, funny alam lo, kangnek han mi lo, lapu chethanpon alam lo ti. Tangte CEM akehai, neli nangliphan eson alam nangthan-un-e la, neli ke neli hem along longle chiri isi do, hem abitip, lasi neli laso longle abang nangliphan nangpidetpo, nangli kopi avoreng avarsai nangpi-ikpo neliphan? Chiri isi ver alongle le chiklo jon along lakh lakh adorma akam le kosonlo nanglongpo ke. La chiri isi ver alongle pulo tangte nangphan ne chowkidar akam lo nangkepekpo. Chowkidar akam jongsi nangji pulo tangte hala chiri isi ver alongle sitame nangchipidetnon. Non amat nangpidetpo nangphan. Lapen te nangphan isi offer dothulang. Chiri isi alongle ta dolo. Lapen te tangka lakh 10 bak jongsi nangpi pulo tangte nangphan mesen avoreng avarsai abang non amat nangpidetpo. Oi, to chokji sir, neli hem dampo, neli hem, neli pei, neli po atum pen chingvai-ikpo. Tangka lakh 10 lapen te longle chiri isi jongsi dolo pulo tangte mesen avoreng avarsai abang ke neliphan nangpi-ikpo pusi nangli nangkepu-iklo apot neli chingvai dam-ikvekpo labang ke. Lapen te nangtum risomar atum non ne nangtum aphan nangkethan alam abangke anuttin sitame chethan chethan non, longle lapen te tangka jongsi do pulo tangte voreng avarsai nangji pulo tangte neli along pavang iknon lapen te longle tangka jongsi kolo abang ma eson ma eson jongsi kedolo pulo tangte voreng avarsai sitame labangke pivekpo, pivekpo. Athe ne ke Karbi Anglong arat aphan ke chinghonpik, lapen te Karbi Anglong arat kesung pen kejokji aphan abangke ne kematha arsikpik. Lasi laso avarsai sitame neli Karbi Anglong arat aphan keklem iklo. Lasi pini labangso meeting abangke la-an pen le ington pon ik kong nang de ho, risomar atum dam me ju me ho de ho, kedamlo de ho.